Iguana memiliki keunikan berupa mata ketiga di kepalanya yang berfungsi sebagai sensor cahaya. Selain itu, banyak spesies iguana mampu mengubah warna kulitnya, terutama pada jantan saat musim kawin untuk menarik perhatian betina atau untuk berkamuflase dengan lingkungan. Beberapa spesies, seperti iguana laut Galapagos, bahkan memiliki kemampuan unik untuk menyelam dan mencari makan di laut. Keunikan lainnya adalah kemampuan mereka untuk memutuskan ekornya sebagai mekanisme pertahanan diri dan kemudian menumbuhkannya kembali. Sebagai hewan berdarah dingin, iguana juga memiliki kebiasaan berjemur untuk membantu mengatur suhu tubuh mereka.